Israel Ampeu olou no pi ani. Msa kevilo ino oxalu nani, ino aje kughi okulvai, noye iuke kughou nono azkutho kütasü unikeno ino ogholo anani, oushilksa pelo oküzüphol vepemo nani, kughou nono ami kathasü unikeno opitikhemo nani, akijiksa pejukeu ighikelo oghüzamo nani, kughengu niye Ampeu Alhou ke. Alhou she. Atughushi Nimpeu nilo shikimthi paghi ani, pano ado kivi pesü iu shitsüke. Tingna lono new senior pastor Reverend Doctor Z K Rochil eno pagholo mlakha akimi ningu apachipu eno aküpüghüla kümlaimqo, ningu apachipu khije pesü aje aküpüghüla süvatsa kelo, alokivi shi Alhou jelono puthogholve ani. Isüna küpülümi, kivimi, kichimi, itimi, khije, alokivi shi züidai thughi, atsala kithe, ampe kithe, aküxü kithe, oushi lono, alokivi shi Ampeu Alhou kilo iloghelva kelo, mku mku pdimpe ye, Alhou pelo, mku mku pdimpe ghüzüla lo, kükümgha mpe, kikimiye mpe, eno axukushu mpe shilpeni. Ningu isüna züidai thoghi no akuchopu lakhi no lakhi ula ampe kithe lo kivi petha shilveghi nani, ikemu itai ningu otlaki, ningu ala puthogho no alokivi shi ningu ajeupiu akeu sasü petha shino, mgha keu mpe shilni epi lakhi no lakhi lau kükümgha tsa pikile lunke tishi adopi thalun shani. Shikimthi puthogho no shilsüpeni. Shikimthi, isüna ningu küpüghü ye akuchopu lankeu akiniu phisi idekeu shimuveni, ikemu ningu küpüghü huthumpi lono aküpüghü hipaqo kuchopu pesü Alhou kizüla khilve pagheni shiani. Ino akighini kimiji lakhi kini ishi pisü khana ningu kümtsü akighini shikipu shini. Atughu shi Ampeu no ampe kithe la ningu sasü iloghi tsükeu lo shikimthi keu Ampeu tsüni shiani. Akiniu shighi mku pdimpe hipau lo, ningu no chesüsü ilo ne shiakeu lo, nono oküxü lo, okibo lo, otianli lo, keu Alhou pelo mla tsüpeni shi na isüna ghi, oza lana Alhou la julveghi nani, ikemu itai pachine kila iloghi keu la gholo lo paula keu gholo na nongu na pini shiani kela tishi pil pini shiani, aküthü shi isüna ningu küpüghü pekthi pepa keu lo, ningu na, ningu pelo pa küpüghü pekthi pesü pahu thupamlani akeu lo anguagha lono pilu, shilu, eno saphelu penike akighini kimiji hi panakütsü pesü Alhou lo inkhuni shiani. Thank you, shikimthi ani, pejasü, ampe hipau pesü, ningu kuchou paghi no kükümgha mpe shitsüpeni, ningu küpütsü penike shikimthi, küpütsü, küpütsü, kümatsü penike ani. Alhou she, Alhou she, oshikimthi, Ampeu isüna tsala, atsala kithe, ampe kithe, pesü niu shitsüke oshikimthi ani, Ampeu mku mku mdipe, ningu ghenguno kükümgha mpe, tokulu mpe, süshokulu mpe, eno axukushu mpe shitsüpenike oshikimthi ani. Ampeu isüna o timi khije ochine kilo iloghiva keno, khiu pelo no mukümsa ideo vepe kevilo Ampeu. Ampe kithe kükümgha kiviu küsaje no idechile olkepu nono kümgha tsüpenike oshikimthi ani. Tisha ye Ampeu, ningu küpüghü huthuveni, nono ningu küpüghü hukuthu eno kishekhau shitsüpenike, tokulu Jisü jelono Apu Alhou lo khanjun khuani. Amen. Ningu aküpüghü la akeu toi, ale akikhi 383, 383, lokivi mpe kithe, Happy New Year. Laphelve ye, aghe ye, kümtsü shikimthi puta lana puthugho na, New Choir qo pelo thosüla toi, ningu sapesü penike shikimthi ani. Ampe kithe ikhikulu tsa Doctor Hitoka H Achumi, ado kivi pesü niu sakipheu tsülani. Akiqheu eno akughushu lo, akishe agiu pesü tsülupaghi ani. Nishinetou eno pagholo mlakha kemi, tinguna launo aküpüghü kümlamiqo no, aküpüghü lo ije süsüketoi, alokivishi ikhiluve ani. Mpekithe 2024 lokivi petha pesü, hisüna tsalaghi kheje no Ampeu Alhou chinekilo cheloghuluvai keno, kümtsü lau tsülu ani. Ishi tsala hipau ye, ningu kha kemiqo ghenguno, keu toi kükümgha eno alokivi tsala kea. Ahole lakhi ishi phisü tsüni shiani. Aye khana akishe otsaghiluve, ojukivi no kungumi jukivi toyaghiluve, okakini no hesa khakümlaghiluve, okighithi no iku atsü chuaghiluve, ikemu atkhüdo hipau no oushaghi move aye, kiu ala inkea. Ampeu Alhou no ningu khu pushupe paghi süpüzü, ningu pele no ghi khaghi no mpekithe 2024 lo nesü lo apekeu ye, Ampeu Alhou kikime, kije nikhila akeu kekeke. Ampeu Alhou no, Ampeu Alhou no ni khupshuve paghi sikeu kiqiye itaghi Ampeu Alhou u akimji kije okhila eno ni kibolo, ningu kibolo akeu kiqike. Ningu kije hino mpe kithela nyesulva kemu, mpe aqau lo, nono tomla vekeu, nono chimla vekeu, kupumla vekeu no, osne shile pesü kha ankea. Ino nongu vula pinisha keu ye, mpe khetone kini no mkukthi ye, nikhila no ovai. Mpe khetone kini no mkukthi ye, aye qhipo ashekha shimo kekutolo ideghi mai. Tihu toi, nono tomla vekeu, nono chimla vekeu, kiu kiu aghi pinamu. Khetone kini no mkukthi no veketoi, tipau no omlo kükümsü kilem küpna kevilo. Ikemu khetone kini no mkupdilo, nyesulva püzü, Jesu neshiva keghenguno, lajupu kije kusho azu khena, alo kivi tsala, kükümgha tsala azu khipüzü, nikukhonqo pala naghi, khetone kini no mkupdilo, chelo penshani. Aye khana kiu toi, khetone kini no mkupdilo, kiu kimji khapsü, chelo ghankeno, lakhi kinshi ishi ningu junshani. Ike itehi, scientific community qono akimji silogha keu ye, ithe artificial intelligence, simtsau ye, computer loktsü ipilvi. Ike, tipau pesü, nina pepme akeu kümtsü lo, ithe driverless, driver kahai keu gari, yeghi kukulu, ma ye itehi earthquake ighimphino early detection system, moma ye akwa kha kütau ye, aghasü mthana kena ami peghi püzü pitibe chekeu, ami peghi phizü no detection lwenki tikümtsü lo artificial intelligence hipau. Khetoni kini no mkupdilo ye, nna petha keu nyamgha kümtsü lo hipau petha venki keu no akimji shipüzü chelo ghaini. Itehi India yeghi khaghi, aye khana India ye poor country, third world ipi, nthai ghai ghi khighi ghi kihu. Khetoni kini no mkupdilo ye India ghi zümai, mlai thanye, tisheni India ghi aye khana kinim ghakhu ke ipi, hesal kümpe shinye ipi akimji khena, self reliance, tipau no akimji khipüzü chelo ghaini. Christians around the world, momu akuko khija ingena, tipaqo no pe akeu no, Ampeu Alhou gholo kiye kigithena chai, ningu ye mighima sai, tighenguno khetoni kini no mkupdilo ye, Ampeu Alhou tsa pesü, akuakha kümtsü lo, chekuche kümtsü lo, isüveni keu no akimji shipüzü chelo ghaini. Ikemu itaghi küpülümi no titoi akimji khipüzü chelo ghai kelo. Try Satan ghi Alhou mtha kemqo ghi. Ithe America lo LGBTQ pe akeu, kiptimi no totimi shive, totimi no kiptimi shive. Moye totimi kiptimi mo pu pana akhosa shinsha shi, pana as shinsha shi, pana ku shinshi kelo. Tipau huno, tipaqo no, khetoni kini no mkupdilo ye, tipau legalize süveni, tiye chipe pa ye khait pe exception masai, ipi keu no akimji khipüzü chelo ghaini. Kümsapu kimshipu khüdo azu cheni. Ikemu no eno okibo ye, kiu kimji khipüzü, khetoni kini no mkupdilo chelo ghaini kea. No eno okibo no akimji khilpe pa ghaye, no lüthü kimji shiaghi lo, okibo kimji shiaghi lo, Alhou pelo okümgha tsüpeni. Ikemu nono akimji kha püzü chelo ghaye, akimji kha keu khiye, mnamgha ve cheni keni, ashekuho kha ve cheni, eno ado khükhül cheni ke, tighenguno, okhu kimji khipüzü khetoni kini no mkupdilo chelo gho peni shiani. Akimji khive aghi pinamu, okhu kimji khive aghi pinamu, khetoni kini no mkupdilo Alhou no pala no kha aghi pe keu lo. No ye olkhi ophuju peni shiani, kiu lono Ampeu Alhou zülo no toamo kea, timi zülo toamo kea, o ghoshaghi lono kea, o shikho ghosha lono kea, kiu lono Ampeu Alhou zülo toamo püzü, tipau no Ampeu Alhou no oja mla qhimuve pu, o kimji tipa tomla veni shiani kelo, o pele naghi olkhi ophuju peni shiani. Tishena, tipau pesü, khetoni kini no mkupdiu resolution shilo. Resolution hi toi keu ghola shilo nani, khetoni kini no mkupdilo, ipele naghi akhushaghi peke, ipele naghi khaghi peke, niye collection pe shini, niye ashini ke kime keu pe shini, niye kipchi pheve püzü, nighi azü kini shi akha azü haul keu pe shini, ipi. resolution lakhi likhi oküla khilpeni shiani. 2014 December date 11 aichighi khela. Nighi 2015 kimiji khipüzü, ikhi kimiji khipüzü akighini shiake. Ampeu Alhou pelo no ikümgha tsü penike, ilaghi khakhi tsü penike, ikimiji lo ipelo tolu penike ino Pavlo inkhu ake. Tile ino lakhi shive thaloe, aye khana itoi Alhou vilo khuaghi nani kemu. Only few are successful in this world, in this life. Tighenguno, ti few dolo, niye heksa tipau dolo ilo lo aghi masai. Ike niye keu shi masa kea ipi ino kuchou yesü phiju akela. Kuchou yesü lo ishi philoe, akümsa kuvümi, beri toi khikemi, Ampeu Alhou no pano kütashi kime ipi ino philoe. Tipau pesü ino 2015 bo khashike. Tile Ampeu Alhou no akichi khiplo ni khilmla tse. Ashe kotsa sheghi, ni kukuhomqo, Ampeu Alhou mlo kikhipu khükhülünkino, oghenguno, 2024 bo khashilo ipi, itsa pi hina shaka shiveni, kümtsü shikimthi. Akümla gho, New Deacon Ushers qo pelo shikimthi akini khaktsül vetsü penike shikimthi ani. kümlagho kighini inoli nihuli aye akheu kucho ado kivi pesü niu pastor tsani. Akighini lakuju, 23 mpelo 32 eno 31 no, nikibo süsho tsüke, thiu toi 24 mpelo ghi tishi ulpenke kükümala juani. Shikimthi keu Ampeu Alhou tsüani sükusho kükümgha tsükeghenguno eno Isabella axushu lupeni, eno ningu apachepu sasü kha lupeni kükümgha kighini la juani. Alhou no ni kibo pelo viaghi no 24 mpelo iloghi lupeni shikimthi keu kümlagho ishi tsüani. Ningu kümtsü akükümsü lakhi shini eno akighini shini. Ampeu, nuye ningu ye onye kithelo khena küpükhi kunhu ivi lakhi achike. Kemu ningu no ohebideve oghomlave na kha chini. Tishikeghi o kikimena akjiu shivetsüna, ningu pelo mpe kithelo nesü lupena. Mpe kithelo nesü kithi shighi, ina khetsü zümtsana, ningu pelo okümla kile cheghi lupeke. Ije ningu kümtsü amlo tutushi, thana zida ithughu nunke muke pilai, ipi. Nimlo ghime shighi, atsüla küvü ithulu pelo, ipi. Kümtsü kichilo no, ola laju ana zühu kelo. Nono ni gıda pütü tsükeo shikimthe no. Nono akha tutu ni puna tsüke ni lo kivishi omla ni eghil vake. Eno hilehi, akümlagho amsü. Mpe kithelo nesü lukeu lo. Akümlagho pütüta küpülü khemlo no omla vake. Ampeu nono ikhil tsülo. Akümlagho mlave puna, ni küxü ye, ni ghoshi khuve pekilo. Kemu ni küxü hipau no ozüla akümlagho lakhi toi. Nono ikhelu keu amlo qhiqhi keu. Küxü xülupeni ke oshikimthe ani. Hilehi lakhi kini no shikiphe shi ani ke thono. Khiche hino tukhou no. Shikimthi keu kümlagho, eno itaghi mpe chehune kutu akeu lo Alhou lau kükümgha. Lajughi mla vakeno, nono kümtsü tukhou lhelu vake, pikhamla no we timi kichilo ye, nono ikhil tsülo. Eno tinguna lau Ampeu, axukushu mpe shilupelo pi inikhu ani. Kikime mpe shilupelo pi ovilo khu ani. Akipi kelo tokulu shilupeni ke mla vai. Akhupa kelaghi khakhisüpeni ke mla vai. Kila kishi shilupeni ke, ashaungu iko shilupeni ke. Ampeu, inikhuva, eno mla vake, ikhilu tsüpeni shiani. Ningu kümla ghogho no, Ampeu hipau, lüthu khakütha, eno akibo khakütha. Ampeu 24 mpe hipau ye shioni ke ipi, pikhi kümsü inikhuve pu hile ghi vake, tighi ni kümla bohulo, akümla bohulo phekhi sani. Nono ikhil tsülo. Eno tokulu shilupelo atsala hipau lo nesü no inikhuve keu, chehuni akeu ye, mla moke, pikhi akeu ye, khatha akeu ye, mla nkemu, tipaqo pe kupughi shi kupughi chehuni keu ye, kusho kütsü ke. Nono nigholo cheu tsülo. Nono Moses vilo piketoi, Joshua vilo piketoi. Ino nongu gholo chenani ke msa ke vilo pe. Tipau otsa hipau no ningu shikumtono, nina pikhi pe pa keu, khakütha shipe pa keu, kümtsü tokulu shilupeni ke, oshikimthe ani. Süna akümlagho jeli, lokhu piche pighi, momu tükha tini jeli, aghola jeli kütüta, chighi saje tukhou kümlagho. Eno shikimthi lukeu, hi kiki ozülo peghi vakeno. Hipaqo kümtsü ikhilu tsüno, axo kütsüngü lakhi shilupeni ke, akümla ghogho ni kukuhomi asa tsügholo, o kichi iti. Kichi iti alaye lono o akichelo pukche kümtsü küxüpe, o nyehi kithelo akümla ghola kishino ikhilu tsüno kümgha tsü shipeni ke, Nimpeu Jisü jelo no Apu Alhou vilo kükümgha ni khuani. Amen. Ashe. Akimchile Church Choir qo vecheo no chuluveni. Bible kipi ino kakuho jimo leshe akhedo lobdi tsügho ajo tache lono che khakhi. Aküpüghü lo ijesi tsike aloki vishi ikhilve tsadi. Itehi nini ngogholo junu phisinikeu kuchou yasü aqau leshe lhobdi tsügho ajo tache lono chighila kikto. Ampeu no kiu mla pa tsü akeno ighi püzü julo. Pano ayeghi lo akümzapu kiu shipani kela julo toku. Ayekha kümtsü lo pano aghi kishi lakhavetsü. Pano asüzü süchevetsü. Angu pighe chevetsü, eno azüto pitivetsü ke. Chighi, aghi kishi tavelo, eno niye Alhou ke pi ithilo, Niye Ashaya kütami gholo akiqheu, ayekha lo akiqheu ke ipi pano pi. 11. Ampeu akughushiu ye ningu sasü ani, Jacob lhou ye nino ijelu cheni ke. Hiye Alhou tsa ke, shikimthi. Isna ningu lo Alhou tsa süghetsüni shiakeu Reverend Tohovi Sema Akheu, atsa to iqinei shilo, be still, ado kivi kuchou pu pesü New Reverend tsani. Akighi shiveni. Ajukhu no chitoi kilhou. Ampeu shaqe shikimthi keu akeu sükümsa, akikho pesü otsani. Isna nikomi okime chekemi. Hije jehina. Ampeu ktheni ni sülbüzü. Shikimthi keu otsü. Alono kükümgha khilono. Wenke okümla kila chesi ghiani. Ampeu kthelo ni sül keu no khoto kumo. Ikemu Ampeu akivechesü. Nikhilo Ampeu kijehi akithe ighikeno. Tijehi timi ye kichimi shitsü khüsü huve ankehu. Isna nekhe. Okümla kila chesi ghibzü. Omla no. Otsa chilono. Kükümgha shilbüzü. Akübülü khilo. Khükla yuvekemi shilpekebushi. Ighi akemi mlo kükümsü. Ampeu no nükhakhitsü. Ampeu ni oqeu. Okimthe khacha kighi hili püthobüzü. Otimi. Hije jehivilo otsa pinge kutani. Ampeu no shikimtha luvetsü. Ampeu no ikichimli no peitha luvetsü. Igholo püthola. Imthu luvetsü no. Keu pesü, isna nekhe. Otimi kholo, oshipeshni kutangina. Opulo lono. Nikukuhou no avepu shiakeu lono, oshepeshil püzü kümtsü khila kümgha keu shilo, kükümgha mpeshil kepushi, Alhou no ipe ithatsü. Chilnok ta kimi imlo kümsü kha khütsü shipeni, Jisü akeu jelo no apuli khuani. Amen. She. Happy New Year. Ampeu Alhou je pitsani. Alhou no atsala kithe Ampeu kithe ni khila kümgha tsüpüzü. Ningu pelono khusü hugheno. Khatoni kinno mkubdimpe ningu shilpeke Alhou je pitsani. Tinguna Alhou no agigiu eno shikimthi keu pesü news nye pasü eno aküpüghü kalmaqo kümtsü shikimthi. Ampeu kithelo ipelono Alhou shepe shilpenke ado kivi hipau ikümgha tsükeu ighono. Kümtsü lo shikimthi keu pesü tsani. Isna nekhe ningu atsa to shibüzü küghani kutakeu ye. Iqini shilo momu iqighailo ipikeu tipau no isna ningu tsa to shipu Alhou tsa kaksa jeni kutani. Nikomi avi züna sakeu, tsala phi ighina kümtsü lo kujevetsükeu lo ye hili hi akimji. Kikhano Alhou jukuvu shini ipikeu hipau no te akimji shipepani. Ike te kütau ghenguno kumo. Aitaghi isna nekhe atsa to iqighailo, iqini shilo, ipikeu tipau no atsa to shipe küsü kutani. Hili akimji ningu tsala phi lo ye kikhano Alhou jukuvu shi kutani ipikeu hipau shipepani. Ike hi kütau ghenguno ngopu. Khatoni kinno, mkubdim pelo ye, WSBK kukuhou, akheno lhosündache. Kümtsü akimji lakhi shibüzü tisheno, Ampeu hipau ye, jehune kutanke, ikihu, tipu pesü, ningu ye ti, ningu tsala phi lo, süpepani. Ikemu itaghi isna nekhe, ningu Ampeu kithelo ni süpüzü jehune kutakeu lo, ningu no atsa to shibüzü Alhou tsa kane kutakeu ye. Iqini shilo, momu iqighailo, ipikeu hipau pesü ningu, isna, hili rupkhono ningu Alhou shepe shini kutani. Ishi tsa kishi akükümsü iqini shilo, momu iqighailo. Khikeu kshaghi pinamu. Atsa hikma ishi khashibzü kümsü jukeghulo kilo. Atsa to momu akimji Christian küxülo hingna alou pakta keu kije ye aghimana nghashi kümsani. Ipu iqhine shilo, momu iqhighailo, qhamivelo. Christian küxülo atsa hipau pinikeu yemla leshi pilvene keno we. Ikemu iqhighai keu küxü hipau tsaqü ishi kümsü jukeu lo ye xilo tokhaluni keu no kushok pishani. Ipu na tsaqü ishi kümsü poghi. Isüna khepelo no alo shepe shipenike aküpüghü kümlaimno, aküpüghü mlakela pektepu ije pe sile tsütsike, tipa tsalaini na atsa hipau kümsü rangi we. Iqhine shilo, iqhighailo. Bible lo Alhou no timi vilo iqhigha, hele pi pikeu tsa hipau ino gha phumlani. Bible lo timi no timi dolo pikile keu, aqo holo pikeu tsa, iqhi shivelo, qhamui shivelo, ipikeu tsa ye kutomo pepani we. Ikemu niye Ampeu ke iqhighailo pikeu yele. Kano kwa, kai phulo no kwa we. Atsa hipau bala tsa kumo. Atsa hipau Bible le shemu, ina baka kuchobula ipe baka keu tsa kumo. Ighono mshi sheshi kümsülani. Ninguno, leshe 46 hipau lo shikeghulo kilo. Kaku kemne biskeu no, leshe 46 hipau ye. Aghi kishi eno gibang akeu doghulo kilo no, leshe hipau ye pepanike ishi tipi ninguno, kaku kemno phokta kemno tishi pise. Lakhi lono, ajo lakhi lono iqhi toku kutolo jukeghulo kilo, tilihi. Alhou süksho eno itaghi gibang keu aghi kishi tsaqo tipaqo piloghi keu tsa, niqono tilihi no ithulu ani. Ike tilihi ithulu akeu ye, aghi kishi, aghi kukhu kighide, akükha tsükütha keu, eno aza angu ghushinamgha tipaqo peitha keu, tipaqo Alhou no kütsa vesünkeu tsa, tipaqo kutomo tishi pipapa keu niqono ithulu ani. Ikemu niqono idesü iqhipüzü kono ajo 10 lo tilihi kighingina. Ninguno tilihi ithulu akeu ye. Kuchesü aqau khikhi ithei kümtsü lo khake ono, kuchesü aqau khikhi nonguno pesü nguangeno tipau lo ye, ajo 10 lo ye, aghi kishi tavelo ipi yepapaghi nani. Kuchesü aqau lo ye. Ikemu hilihi akithou lo ye, itehi khikhi ninguno pesü nguangeno hipau lo pe akeu no, iqhighailo. Eno niye Alhou kepi ithulu ishi tipeni. Iqhighailo, eno niye Alhou kepi ithulu. Atsa hipau, be still and know ishi tipi ninguno atsa hipau lo jukeghulo kilo. Atsa hipau ye ninguno ishi phurukeghulo kilo hiye plural shi niqono ithulu ani. Ipu kono plural tsa hipau lo tipau lo tishi ninguno vethalu ningena. Tiye timi kutomo lo pe akeu tsa kethono, tiye lüthu lo pe akeu tsa kumo. Atsa hiye aqo hou lo pe akeu tsa kethono, lomo loghoshi chekemi lo pe akeu tsa kumo. Tighenguno, atsa hipau lo jukhukeghulo kilo, iqhini shilo, ithilo, niye Ampeu ke, ipi akeu ye, atsa hipau ye, ayekha, aghakhu, akakha, timi jeli kümtsü lo pe akeu tsa shi niqono ithulu ani. Bible lo, kimyemi Bible ajeli kutomo akeu lo atsa kimihi keu kutomo ani. Ikemu kimyemi Bible bidi lo ishi jukhukeghulo kilo tilihi, itehi khikhi ningu Sümi Bible akithe hipau English kimiye Bible ESV lono pekde pangeno, hipau lono pekeu no iqigha ilo ishi tipeni. Sim Bible ningu akhau lono pekeu no aghi kishi thavelo. New American Standard Version tipau lono pekeu no aghi kishi mtomshu keu akükümla ithugha kümtsü kishakhavelo ipi tishi ithulu nani. Christian Standard Version Bible tipau lono pekeu no akumto lono thavelo ishi tipi tli chi ithulu nani. NIV lono pekeu no ino pani iqigha ilo, Ampeu no ino pani iqigha ilo ipi tishi ningu no isina atsatolo tishi kugelo kilo Bible ajeli kütüta lono ikemu iqigha ilo, akshi thavelo, mtomshu keu küpüna keu, mbumgho keu, kübangeu pulo thavelo ipi pepeghi namu Bible leshele lhapitsügho hipau bau background tipaqo kümtsü juva keghulo kilo, tikümtsü achipilo tishi akimji lakhi lo vepukhu keu tipau ithulu ani. Tishi püzü no iqi lakhi lono, lhapitsügho lakhi lono iqi toku kutolo ye Alhou süksho momu keu kena aghi kishi kübangeu tipaqo kümtsü no Alhou süsünkeu eno tipau doye pakta shi nighono ithulu nani. Ikemu kuno azo chighi ghingena pa aikhavilo no atsa ye kilve püzü atsa tipau lo kilve keu ithulu akeu ye iqiniye ilo. Niye Alhou kepi ithilo. Timi ye khilemu timi vilo niye Alhou kepi ithilo ipi monani. Ikemu yemtsa sheshepüzü hiye Alhou Ampeu no pau timiqo lo pekeu tsa. Pau timiqo shikimto tsa keu tsa. Hili qo ni ithulu ani. Tishena, tipau lono phikpe keghulo kilo, shiye gholo ije sükhenani. Ajo chighi lo kütava. Lakhi no toku kutolo phise kighi küta. Ikemu ajo chighi lo ye. Shiye gholo ije sükhenani. Eno, ayeghi lo ije sükhenani. Ili khino Alhou ke. Shiye gholo, aye khakümtsü lo ije sükhenani ke. Atsa hipau ishi shikeghulo kilo hiye, tiqheli Jisü ighini kutokeu Jisü yekpe kutolo, ayeghi shakha kutolo, pikpesü Alhou ye khiu kena, tipau pichepu tsa keu shi nighono tishi ithulu nani. Kuchesü aqau eno akitheu lo jukeu kila. Ipekulu akedo 14, ajo 14 lo pikeu no, Ampeu no nongu ghenguno aghi shinani, nongu ye iqhini khemasai. Iqhini keu tsa pe akeu hipau lo, timi dolo pikile akeu tsa. Ipekulu 14:14 lo. Akiniu kükami, akedo 2, ajo 3 lo ithulu jukeu kila ithulu hi. Kughou Ampeu Alhou no Elijah sasü vengi ghenguno atsa lo ithulu thawe kena ithulu hi. Bethel lo tongkopmi qo no Elisha lo ighipüzü. Ishi Ampeu sasü veni kutanke no ye ithanke mo kea? Ipi inji keghulo kila, Paulo pi keghulo kila, Elisha no ishi koshileke. Iye, niye ithani, kümishlo. Ishi tipikeu, tipau timi dolo pikile akeu tsa chi ithulu nani. Nehemiah akedo 8, ajo 11 lo, ithulu jukeu kila. Kughou Israel qo no Jerusalem tupi ke mla khive kena ithulu hi. Akimtha tsala lakhi kipheno, akimtha tsala tipau lo. Alhou tushokhi, eno Alhou no süveki yeza, tipau phisükeu tsala she. Ithulu hi Levimi no timiqo vilo pikeu no, kümüi velo, kughengu atsala hiye akimtha tsala ke. Amlo iju keu, amlo iju kevilo ishi tipe. Atsala hiye akimtha tsala. Eno atsala hiye Ampeu yeza pesükeu tsala ke. Tighenguno kümüi velo eno amlo iju keu tipau hu, amlo taveno ngo velo ishi tipikeu tipau ithulu nani. Itaghi ninguno Mark atsa kivi akedo 4, 39 lo jukeu lakhi lo, Ampeu Jisü no amlhu eno pasapügha lomi pikeu ithulu ani, eno itilehi Jisü no atsa kini pe thakeu ye, kümilo eno iqighi vilo ishi tipi amlhu ghasükeu za ithulu ani. Hipaqo lakhi lo mu kümui velo, yengui velo, nakhwengui velo, ipi pi akeu za ithulu ani kemu, hipaqo kümtsü timi kishi lono, timi vilo pi akeu tsa kethono, hipaqo lakhi lono mu iqighi vilo. Ni Ampeu ke ipikeu tsa pepemo. Ikemu Ampeu ni khithelo ngwangi ghenguno, iqini velo ni ipi pepa keu tsa tishi ni qo ithulu ani. Eno ajo chighi hipau ye Alhou no kümtsü sheshepüzü timi vilo, shiyegho vilo, ayekha vilo, pi akeu tsa kethono, hiye timi dolo no pikre keu tsa kumo ke ipi tishi ni qo no, Alhou tsa lo jukeu lakhi lo tishi vethalu ani. Sünakhe, ni kukuhemqo. Asüro hipau lo Ampeu Alhou no iqighi velo ni. Ipi pi akeu hipau ye Alhou no timi pütsa keu se dolo no ke. Hiye Alhou no timi khusha keu se dolo no. Timi no keu lo khange no tipau itha keu se dolo no. Eno kushi no Alhou ye atsa hipau kapesü, ye ni ye Ampeu ke. Iqighi vele, kümüshi ngo vele. Ayekha kümtsü lo, shei kümtsü lo, ije sü khanange, ipi pikea. Bible lo, eno, Bible phukutoi no pizükeu no, adoglo ki tipau ye, Alhou no pishipo zübüzü, timi lhoksa. Timi ghoshaghili kübanga keu, ithulu keu sü doke, ipi kithimi no ive pasü keu tipau phile. Timi küxü lo, ayeghi hipau lo Alhou no timi pütsa ngove keu, Israelmiqo küxü lo ghi akichekhepu lakhi akeu ye keu kea. Ampe akhe küthü zümo keu se do. Alhou no timi pütsa ngove keu ye. Timi no Alhou khivepüzü iqighi keu khakha ngove kelo. Alhou khivepüzü Alhou lono puto süve kelo, Alhou pulo kuma khakha ve kelo kelo, Ampeu Alhou no ampe akhe küthü Israelmiqo khive ke. Malaki tungkupu lono, Jisü phunukeu dokutolo, phunmo kekutolo, asüdo tipau ye, yengui Alhou no timi pütsa ngove püzü, tipau südo pesü, Dark Age ipi kutse. Tipau dolo ye tungkupu kahave. Tipau dolo ye ashe kümla kahave. Tipau lo ye peküsü kahave. Alhou no yengui tipau khive ke. Ni kuhemqo, isünene khe. Niu ghi, kübankeu eno, aküküno dolo, khankeu, eno khamamala ipi tishi ningu lutla kikina kümsü shibeshe. Isüna sede bolo, ningu ampe kithelo, kosi lo gha kemi, Alhou no, no khila, ni khila ampe kithesü ke, amlo ki kishi, shikimthi keu alo si lo gha ke. Kheto ni kinna, mkukthü mpe, azküthü tü kete ipu, ighina te kümsü lo ghi kahayo bu, ampe kithelo nisüva no churo. Ningu no Jehonu kuta keu hipau lo ni kuhemqo. Kheto ni kinna mkupdi atsala tu ghulo nisüpe süngu ankihu ku shoto kümsü lo ankimu azküthü tü ipu ampe ipu khavi aghi nangini. Isheli, niu Doctor Hitako no veketui. Ye kheto ni kinna mkup kütüm pena keu keu toi aghi namu. Ampe tipau ye ni khile ghi mai. Ampe tipau ye peitha mai. Sümi, kizemla kino, election lo huni shikeu lo ye. Asü lukhe, ltami akithiu, lukhe, ltami kemo pide. Tipau no, insim tipau lo shitipe. No ye election lo hokive chu. No ye calendar akau toi va ke ishitipe. Pada bok la ke ngini, atsa kishe kini. Keu keu papu shaghi namu, aka ye aka. Akithela ni sübo chene kutanke. Yalo kifshe ni weji, kije hina, Zümo no ampe kithengo kheve na mthana shi. Ye timi ningu staff mqo la, tsütsang shi vungwangyo. New Year ampe kithengo khene pi, awo lakhi, awo küsü lakhi shi, awo lakhi thaijino khushvana shi. Kutokupu ningu sa sakhnani. Kiji lakhi na awo lakhi thajuve keu ye, mlamgha sakumo. Ikemu New Year ghi mphilana, tana ithulu masa ke bo kaipu, Happy New Year shimo ke ningu pikle mphi. Te New Year kha ke. Ningu ke je hi, ningu te New Year kha ke men nen tana ko pu ai. Ampe kitele ni süpüsü, chehun ke, ningu kümtsa ghili tope sekhiva kini. Ikemu keu ghili kutopüsü, chehune kutangena, tiuna khoto ke cho. Ampe kitele ni sülke puna khoto kumo. Khetoni bdim, khetoni kinum kubdim pele ni sülva kepi, tina ni huluble ya kepu kumo. Ikemu ni ghili kukutona khoto ke. Sana khe, ni kohimqo. Ningu kije ina. Pula inkemu. Alhou tsa ye chimlana. Küpülümi shisü ampe kithele lo ghaina mthanu kapi we. Alhou ye mtsümshe shi ni ye Alhou ke ipi ovulo phenna mthanu kapi we. Ili khena Alhou ke ithulu ipi khije ni ula phenna mthapi we. Ye kamai vele, i ka ghai vele pi ovulo ivula phenna mthana pi we. Ikemu tipu bokta bolo ilo khumla buzü kije ni ningu küpülümi shenna mthapi we. Ithulu ni ye Alhou ke, ili khena Alhou ke ba keu ye, kütami kahai ke. Ingna lo ye kütami khubu kahai. Alhou no, isna ghi ningu vilo. Ni ye Alhou ke bi ithulu ipi akeu ye. Ive che küta keu kaha. Ni ye kilve mo keu Alhou, ilha ye kilve chemo, ili khena Alhou, abothu ashaka ingna lo küta kaha. Ekimji, eu to shakhe, eu plo shakhe, ikika, ilo kütsü. Tipu lo, kütami keu kaha. Alhou tsa lono ningu kono jukeu lo kila. Ni ye Alhou ke, ili khena ampe ke, ithulu ipi ba keu ye. Toka kümtsü lo, ikimji. Inono sasü cheche keu, eu kutoke, eu plo shakhe. Kütau, lo ye keu kaha ke, ipi ani we. Alhou kimji hipaqo ithingikeu ye, ni kohimqo. Napu ghana vethaluni chemo. Christian ke ghenguno, kümtsü no vethaluni ka shi kümsa kepu kaha. Ikemu. Alhou no tu shakhi vethaluni keu ye. Alhou no plo shakhi. Alhou no kimji vethaluni keu ye. Timi khunono. Iqigha, akeu khakha pesü. Khaghi Alhou gholo ngo aghingina, timi tipaqo no Alhou kimiji, Alhou no kiu ghenguno, ni Alhou ke ni Ampeu ke, ithulu, ipi isna ulo pengina, iqigha akimna tipau vethaluni. Iqigha akimna tipau sasü kushuluni, eno kükümgha pano shuluni. Ye ni kuhemqo, ningu asala ki shikimsüruni. Ningu ye keve pulsü sou chenge thono, ikipul laghi ye, athiu azu kemu sha mokini. Ke chechene chechenge thono. Ikemu, ningu no, Alhou tsala, iqigha, ilo ipi pa keu yele. Vove keu, ite kha keu, ighine kuta keu, tipaqo kümtsü sükhapu pengini. Te kümtsü sükhapu pengi thono, ite pye tawa kepi pa mokini. Iqigha ilo. Ni ye Alhou kepi ithulu pa keu yele. Hukuthulono, ite hi ighini keu tikuthulo, pipa pengi thono. Isena khe, ningu no Alhou tsa chilo, tipau lono tavengeu tsa kumona. Ningu kije na yeghi kulu pesü, asho iphengila, au pe khachengina, apunoqo, kiptimqo thaqau pe khaju. Yeghi kulu pesü, asho ngela au pe, akighi chege qo pe khaju. Ideghi pa akitove kela akighi shi shomo, shi chomo kina. Cho, ni kupulai tulo na kini. Ho chekeu tipau ideshilo shilo sakini. Chechenkemu ideshilo seighipuzu, ne khibolo na akirin shipuzau keu na tipau lo ideghi kela, Alhou no so tipau lo khitsikeu le, tipau lo kümsü kepu, tipau lo Alhou shikimthi kepu. Tile hi ado lakhi keghapo kepu angino we. Ningu ye one way traffic ke. Ideghi mo ke. Khe huwe bo huwe ange thono ideghi mo ke. Ye nighi süpu pengina, nighi atsala kipezü, yeghi kulupesü, ashoi pengike, Alhou shikimthi na, kütsülu na sake, ni shoslo, ideghi kela kati, gari lo iqhivengi keklo shenge thono, ina kirin shipüzü uve keu ala, niye ideghi bo tile shikimthi keu Alhou sülamo shi. Ningu kümtsü ke ni Alhou timiqo ni. Ikemu, ningu ayeghi küxü hipau lo, chechekeu ghüzüna hipau lo, Alhou no ningu vilo, niye ampe kipi ithulu pi akeu ye. Abotughi, itheghi, ghinkeu ghi, tikümtsü lo, pani kithelo, ningu vilo, iqigha ashipüzü. Keu keu lomu, pakupun besü, hopengeu tsa, hili pitsa kini kono shitlo. Ye ningu, jukde juma sake pani. Kümsü juma sake pani. Nilkhe nilhe juma sake pu, ani pütsa. Ningu no, akhi pu, ni ghaki kishi, ni kighithi, ni loktsü, ni ka, ni kumto, ni ka, kini akchobu, khekhabzü kha chingimu. Alhou timiqo, Alhou no lo tsüpa keu yeghi lo puthugho pu, iku pichipka tsü juju lepi. Tilihi, o kighithi o loktsü tsa keu mu pilkip khake. Ikumto ishetsa pilkip kum khake. Atsüngu ayeghi dolo ngo püzü, Alhou no, tipa dolo khipe pa keu se dolo, khipe keu se dolo. Ni pikte shiktin, ni loktsü tsa, pake pu khim khake. Ye timela khulve ki thuye, kinu shwe ki thuye, kije shwe ki thuye. Ni ghimshi la tsüghi ntsüke bi bengemu. Atsa tipaqo hu, iqigha keu tsakmo kini. Atsa tipaqo hu, Christian tsakmo kini. Atsa tipaqo hu, mkamgha keu tsakini, Alhou thaigha keu tsakini. Alhou no, achekula kilo, opesü qhipe pa keno. Tani akhile kujumo ke, tano ngoi kujono mo. Ikemu, akhile kuve kemna, pitsikeu tsa, philkeu ye. Kakulo no philkeu ye. Akhile no pishipa ayeghi jukela. Pen na ningu no kakula ishu choskela tsubui lakhi ngo vechekete. Tishi ayeghi pishipa ithulu cheni ishi tipike. Tipa dolo no ye ithamo ke. Tipa dolo ye pishipa ithulu akeu lo tile amhulu gholam no ithulu amo ke. Amhulu gholam kaha ke. Tipa dolo khabzü ningu no. Nika nikumto, nikirthin loktsü tsa. Mkamgha, ai chukhumgha bia chengkemla. Nna ampemi ke. Ampemi bi. Ikha khoye jumo bzü. Nne pishki bia ngkemla. Alhou no tipau ye mo penu kwa biwe. Alhou no tipau ye. Papulo kumo ishi tipenu biwe. Ikemu. Alhou tsa lono ipi akeu ye. Ilihi. Shiqo gholo eno ayeghi lo ije sükhanani ishi tipike. Heye qigha keu tsakini, akümtsa aküpü tsakini. Heye Christian no shikpunange thono, küpülem no shikini, küpülem khila shikpunange thono. Isna ningu ili je ilo ghange, kümtsü khila shikpuni kutomo kyo. Ningu kümtsü shikepain. Itaghi ningu no tsaqü ishi Alhou tsa lo ju lono shabaye. Iqigha, ilo ipi bakeu ye. Timla kina tsamkamgha, ai pishaghi keu tipau to pamo kini. Iqigha shilo, iqhine shilo bakeu ye, ni kükhi kümtsü. Iki bebesü Alhou ni kthila. Tokhani khilo iqigha luma sakeu tsa. Ni kümla, ni kükha, ni tsape, ni ghushaghile. Lata khilo, ikba khilo, aqo khilo. Ye khami ye. Nte kimi mkamgha kemi ye. Akibo lo ghi mkamghai, aqo holo mkamghai. Timi ani gholo khasa. Ye aqo holo, nikujom sa kimi kije khanam thanu kopi wai. Oso chulunge, oju thalunge msa kimi kije khanam thanu kopi wai. Alhou no, isnene kheni kuhem kovilo, iqigha ashilo pipe akeu le. Atsa kije kini. Kümsür ke pani. Apulakhi lo. Timi kümtsü no timi lakhi msa keu ache. Pano khocheghi mu papsa ngemsa. Pano khicheghi mu papsa ngemsa. Ipu alonimo, ipinamu, bidelono khoshlingi tighimsa. Toshol kepsa mo venge shimla. Yele, nikuhemqo. Alhou no ningu le qegha shile pa keu ye. Ni khil haye, ni khil kümtsü khoi keu toi, ikhine penge thono, keu ke lala khilo. Hipa dolo pe amo kini, momu hipa dolo ne khile pe amo kini, qegha le pe amo kini. Christian khila, tokha jeli kümtsü lo, ningu vilo, iqigha ilo, ishi tipi, Alhou tsa no ningu lo pe nuka piwe. Ye ningu iqigha mo püzü kishi Kristo me pipinge piwe. Ina shele atogla veke toi. Atsa hipau ye Bible lo ighono kusho kütsütsa. Ithipüzü shimlangeu tsa. Ithipüzü no pükhamlangeu tsa. Ikemu iko pükhani viacheni nikuhemqo. Iko pükhani vana. Iko ye shilnani vana. Iko ye Babel nani vana. Alhou no, okhale keu mla sikale keu hijlo, nikuhemqo. Alhou ye isina küpülami, ni kukuhami keche Alhou kümla kile lo ghengena, Alhou no ningu lo ta khekhi, pana aje kuighi, okuani kuange tsalek besla. Ningu ide shlo ipu kümsü shuke pishai. Alhou no isina kheni kuhami keche Alhou kümla kile lo ghengena. Tsaba keu kighina, tipolo ni khobeve keu ye, ni pelo na mtsümshe shi pastor chulu, pa juithul peni ni khobe banke. Ikemu ni khoye, iqigha mlono, küpülüm sha momo. Niu ye iqigha keu nanu pe pumlano niu ye, küpülüm sha momo. Niu no. Küpülüm ke ipi pe akeu ye, Alhou no omla kilitsü keu le, Alhou no khü kilitsü keu le, ipu niu pelo no pa kezlo iqigha akeu nanu pe püsü küpülüm shel peni no Alhou no niu ki shel ke. Ye Alhou timiqo, Bible lo ishi pena, ikemu Ampeu ye pa kimthe chine kilo ani, aye khakümtsü no pazlo ikhine shilo. Alhou tsa no ningu lo pena, ashine kile ghi nimlo mthemo kiku. Ashine kile ghi nimlo mthemo na. Ashine kile ghi ni kükümsü no thok thok shena. Ashine kile Alhou mlani lo gha kemu. Nikuhemqo, khani khajila ye, Alhou tsa, thebe ishivzü, tishena, akumta shivzü, ighimu no pilve ke pulaghi, khani khajila ighive ke sedaghi shulveni shi. Alhou timiqo. Ye, ina buzighi nongu lo vam thake. Ni kilemu timi no timi church chekeu lo, ikhi timi pütsükto lo church nani pinyem thakeo. Ye ni le, keizanum sisi shimum tsü tokushmo ba pütsü ko kini pütsü ko no pi. Tsala kipe tsü, ke brush mara. Ipütsü koko ye haumo ke. Ipu hamu na chena ipu tishpi khati gholo na tiksha khangi tru. Atsala killa flat ta theki ni ghe dirmu na khapsa ko lo ti fellowship le ghani shipi. Izbuna za pastor na aptsi ko, aptsi ko chengino ye. Kulo na ni aptsi ko mo vengi shipani. Kulo na pastor na aptsi ko mo vengi shipani. Ikemu ninguno timi cheju akeu le, ye apüsü ti kutolo julu keu ye, ighono thaino kapiwe. Ighono ani thimu ti ighono tsüghüntsü. Ikemu Alhou tsa no ningu lo pe akeu ye, Ampeu ye pa chekimthe kile ani, iqhine, heshile ipike. Iqhine keu mla kükümsü ghapsa shikile yolakla mo kini ni kham kone. Alo sikevi, Alhou tsa no pe ani. Iqhine lo pe ani, iqhine mla no ngani shi. Pa shikile ye. Amlo mthele shiti pena. Akümla ke doksa jomku tsolo keu ye. Ishi pe ani we. Mlakhi no ina khoi Ampeu khakulungo khekeu ye aloe. Ti mlakhi no iqhine ina khoi shipüsü Ampeu khakulungo khelkeu ti ye aloe. Kungu longimi kughutho na chikhikeno kwa. Nikom kole. Yeni wu kungu longimi kughutho kutano kwa biwe. Ampeu sa timi kümtsü no iqhine shilo. Ina pe amoe, Alhou tsa no pe ani. Ampeu sa timi kümtsü iqhine lo shipe. Ninguno Bible lo jukeu lo kilo tilehi Alhou tsa lono ishi tipike. John kakulo ninguno Alhou tsa lo ishi ithulu we. Jisü no shikeu kütau ghi kutomo aphe. Tikümtsü yepekhi nikelo, ino kümsü jukelo, ayekha kupuju mu ti yekeu kakuqo khi khamla nani ishi. Ye ningu le, tsakü ishipu kupulum shini. Ningu tsakü ishipütsü ningu, Alhou kemi shikemu shani. Atsa hipau philvekeu thiu le. Kütsanke pi kütsanke mu, ni kikthi tsani loktsü tsakhi, pangi ghi ghe. Bible lono Jisü ghili kiti lo yepekhi keu kapesü ningu akükütsü mina ina püsü piva kemu. Bible lo Jisü ghili kilo yepe paküsü keu pu huno. Ni gha kikhishi kütsanke mu. Jisü ghili ithulu to khamla no, ni ghi kütsan no tro. Bible no va ke. Jisü ghili yepesü kheke pu shakeu, yepesü khena pa, ayeghi kichighi shivena ni shipike. Tipau lo ina kiti, hela phipüsü, philpüsü, Jisü ghili kütsa kena tlihinna. Nika nikumde ni kikhithi, zale akipum kahai, aghi bi kükütsü shilma sani. Ye ninguno Bible hipau kiti lo philke, tipau huno, ni ye pakta keu shiva kashi kümsa kepu kha. Ikemu Alhou tsa no pe akeu no isüna, ningu vilo, akho kighi shilo shitipe. Akümtsa kughi shilo shitipe. New principle na, akila kishike. Aki tipu angkula ghi akiye. Post ake ki kunge ghenguno, post tipu lakhi kunge, ayeghi chusü keu feet 6 square kicho. Post lakhi ki kunge ghenguno. Tilehi, new principle na. Tilehi headmaster tipau vilo. Kuwe ghenguno post lakhi pe khenge ayeghi feet 6 square hipau pa hi chuma sake shitipe. Ipu itoto chusuma sake binjue. Akümla uno, new principle keu no le. Nono aki hipau ki mtoni shaghi na pa ye. No ye alu kije kusho chusü kena, tije okina kungu no mtoni nge shitipe. Ye kungu lo chekepe timi qo ningu kungu ningu shinke, ye ningu ghai kithe, akümtsa kughi shikithe, kuchuni kithe nguno, hulo no mtoni kutanke. Hilam kamgha, ai buzuna, hulo mtoni keu tala tsakini. Alhou timi qo, zügha shipüzü ningu Christian kepi kepi shamo. Zügha shipüzü ningu. Aküpülü ghüzülü lo, kungu lo chengepi, pa kepi shamo no kapiwe. Leshe leshe sina jo sinlep keu no, Ampeu zülo iqhine elo eno, kha kulchilo, ishtipke. Ningu anono tipu, ni khala pe pula ni mo. Anono tipu pesü, iqigha keu pesü, ni nagno shula ni mo, ni kuhem qo. Kümsü ke pangi ni. Ye kütau ye, Tokha kümtsü shilve aghili vekemu. Akhoi kighi iqigha keu no, nanu shilmo kela ye, kunghami ghi niu shimla. Isna hi logha kemi ningu Alhou qhemna sasü niqo kümtsü kungha lo cheu nge. Koi kono jo jo le pheve na bai na kemna, kungumna le pheke chimla mo, kungha lo kungumna le pheke toi pi puveng. Niu yela aküpül tsa yela. Ke alele pakta ki kukum phirangi shinangi kemu pape muke. Eke ma Alhou tsana niu la pa keu ye. Iqigha akeu nanu ipu peplo shitibe niwe. Ningu küpülümi shine na pa ye. Ananu kütau. Kungha lo ne na pa ye. Ananu kütau keu mkha. Ipu ningu lo tlaki kina, iqigha keu mlo kükümsü nanu tipau pepsü ngo vena shepa ye. Tipau no nikhila tokha chile kümtsü, nikhila aghi vena ngena. Iqigha keu tipau no nikhila tokha kümtsü aghi vena ngena. Ikemu, mkhumza keu ye nikhila kümtsü aghi vena ngena, ipi chikümsü lai. Alhou timi, Jisü pesü niu khakulu shilve kemqo. Khristo ye niu khakulu kepe kihilve kemqo. Anoni tipau pe venno lo. Jisü ne pala ne sine va keu le. Jisü ne kichek ve keu sini skena. Tipau khakh ne va keu le. Jisü iqigha akeu küktsü ningu tsükeni. Jisü iqigha akeu shikka ningu tsükeni. Jisü küktsü lo, Jisü tsapi lo, Jisü kümla kükha lo. Mgha chai keu lakhi mkha keni. Ikemu. Tokha chile kümtsü iqigha keu lono pano. Insasü hiu ghengiwe. Ipüzü küpülümi ye, Khristomi ye, pani pala nisül kemi shilma sa shitibe. E Jisü ne pala nisümla püzü kishi papa pe chini pinge pi oe. Jisü ne pala nisümla püzü kishi bu ningu ye Khristomi ke pi pinge pi oe. Eno aküpülü khila ghi kile iqigha pu küpülümi shine. Aqo khila ghi ningu kile iqigha pu aqo holo timi shine. Aqo holo bishi ke gholo kilo. Timi kilo jupkhumono, Alhou kilo jupkhuno, bishi ghi ningu aqo holo timi shine. Ye ningu no, pive na pa ye ningu shive na pa ye. Ye ningu ye Alhou ghi thamono kwa. Alhou ye kila side le khevzü, ningu no kila Alhou züle ipeve püzü, ningu ye pishiu venno kwa. Ikemu tipau lo Alhou ye, oja chino thro. Tipau lo Alhou ye oja achino thro. Ina pu gha sakpu tsa pe ani pile, akiu tsa pe ani pile, pe akiu lo kinno, nilkhi ni ghüza nangini. Iqigha amla keu ye ni. Tighenguno isna na qe, Alhou tsana, ningu lo pe akeu ye. Iqigha ilo. Eno niye Alhou kepi ithilo. Timi tsa kumo, ina pe amo. Ikemu Alhou tsa. Vejoi Alhou tsa. Hipau pesü ni kuhomqo kümasa ni. Ampekthalo Jisü lo ghenke. Ningu Johane kuta keu lo. Ningu ampe hipau lo. Kila nikbo kimiji kta shipu chojun lo. Ampekthalo Johane kuta keu lo. Aküpülü khila kila nikbo küpü kta shijun lo. Kütau kümtsü khiveni, kütau kümtsü paghi velo, ningu iqigha keu alo ilo ghi jun lo. Ningu kümtsü iqigha akeu alo ilo ghi jun lo. Kütami no vula bia mobzü, Alhou ampino, oje kughi, ije kughi, ni ampeu ke, ipe vula pe nuka pue. Ni ampeu ke, ikizülo, iqigha ashilo. Eno, niye lhokta lo, ampeu shichenani, eno ije shikhechenani shitike. Ningu Alhou tsa, hipaqo kala keu ye, Alhou ayele khive moni. Alhou tsa kütau keu keu kaghi namu, tipu lo, nikhu lo, iqigha akeu vesüpüzü khino lo. Aküpülü ghüzüla keu keu ta keu sasü kushalo checheghi namu, ye ningu pükapüsani. Ningu pukaptsani. Iqigha keu nepala nisüjuno lo. Nisüjumo kelo ye, keu lo nepesü ngo ngini timo nangini. Nisüjumo kelo ye, bulmo kelo ye, keu nelo ni keu bulu angina, ithimo nangini khomqo. Ningu nisüni. Iqigha keu lakhi lo pula juni. Tishena. Ningu akübül ghüzüla eno qhetoni kini mkubdi ampe hipau cheche keu lo. Nikhilo kükümgha mpe shino lo pi alo tsa ipu pesü nikomi kümtsü kümgha tsani alo she. Ningu küpüghü ashika lo iloghiva, isna aküpüghü la kümlaimna aje sütsükhe toi khijena, aghoku lishi Ampeu juküvü shiva tsa kela kuchopu küxü la alono okhu eno okibo la kümgha tsüpenke, pilo ani. Ithe kishekha kigheni Ino Isheto Wotsa Aghenimi, New Deacon pelono kishekha kigheni shivetsüpenke shikimthe ani. Ino akighini shiveni kümtsü akümsü lakhi shini. Lhapuchilo niküpu nikimiye chekeu Ampeu Ilhou. Akishe eno akikihu sükümtsa kümtsü pesü ogizü lakhi tsü ani. Nina axinimi lakhi shiaghi pina, nina hipa yeghi zamla küsaghola kha pinamu. O kikimiye vecheo, o sükusho kivino. Qhetono kinyono mkukuthu mpe kupu chilo, ningu küxü süshope khitsü püzü. Isüna, atsala kithe, ampe kithe juküvü hipau kümgha pesü, ningu shitsüke. Ino, nikukuhami kümtsü züqho shighi, alo kivi kije lono, akikihu pesü otsani, shikimthi pesü otsani. Ampeu Ilhou, itaghi ino olau, khunju akeu ye. Ishi tsala lono huthu süsü. Qhetono kinyono mkubdi mpe kupu ju ghüzülala. Chehunike, nikhu eno nipukhu nesülüva. O kikimiye avehupu shiani. O sükusho kivi avehupu shiani. Ningu küxü, nikukuhami asü abzü lono. Iqi ititunu akichela kupu kuto küxü pesü oula khitsü ani, ampe kupu julo ningu küxü süsho pesü khitsü peni keu ghenguno. Ampe hipau lo, mithekmo tugha kutsamqo cheve cheuno. Zile kithi, ami kikhe jeli, aküsükini jeli lhoksa, ningu küxü la, ningu kibo lo ighi keba aghi pinamu tipaqo kümtsü, nono nilauno puto süvetsü püzü, o ghaküsü kholo khilivetsü peni je shikimthe ani. Ampe hipau lo, ashi kükümgha, aghungu kükümgha kümtsü küpükuno shi, nono ningu küxü lo kümgha tsü peni je nino tighi olau la kuju shiani. Isüna süche dolo, nono ningu küxü süsho pesü khitsü püzü, ve aghi lono, alo kivi shi chesüsü ighi püzü, ninguno puloni khishighi, o sasü kupo shuluvekeu keu lo, ningu kümtsü küxü lono kümgha tsü peni je ola la kuju shiani. Khije hino, aküpüghü la aje süchike toi, aghoku lono, o sükümsa lono, aküpüghü ikhiluva tsa keno, ala küpe ithavetsü kemi, akiu shivetsü kemi, o shipe shive kemi, eno ampe kithe ikhi kultsa pivetsü kemi, alekungo kivi vecheuno, o shou thuve kemi, eno akighini do pe ithavetsü kemi, ali shivetsü kemi, nono kümtsü küxü la kümgha tsü peni ke, panongu küxü pesü oula khitsü ani. Ampeu Ilhou, ningu küpüghü jeli kishekha vepüzü hili hino ikhasüsü woni je kutoluva. Alo kivi shi itaghi ve aghi lono chesüsü ighi püzü, hitoi akini o sasü kupo shumo ke dolo, o ghungu kimthe nguaghana, nono ningu lükhi küküxü süsho pesü bo thapesü khitsü peni ke, ningu küxü pesü oula khivetsü ghi, ni Ampeu Jisü jeli lono sükusho inikhusulve ani. Amen. Isa.